Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Астудиаҿ Алиса Шамԥҳа, уажәы иааркьаҿны уаха ҳаззааҭгыло атема хадақәа ртәы. Аусутә визит. Урыстәыла аиҳабыра рхада ихаҭыԥуаҩ Александр Новак зхадараҿы дыҟоу аделегациа Аԥсны иаҭааит. Анҭыҵтәи аполитика, адунеитә политика актуалтә зҵаатәқәа, Аахыҵ Кавказ ашәарҭадара иалацәажәон Инал Арӡынба дызлахәыз адырраҭара «Большая игра» аҿы. Асахьаҭыхыҩ қәыԥш ицәанырра. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы раԥхьаӡа акәны аҿыханҵа хырхарҭала адипломтә усумҭақәа хьчоуп. Урыстәыла аиҳабыра рхада ихаҭыԥуаҩ Александр Новак зхадараҿы дыҟоу аделегациа ҳтәыла иаҭааит. Аԥсни Урыстәылеи рҳәынҭқарратә ҳәааҿы асасцәа ирԥылеит аҳәынҭқарра ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Михаил Шургалин, аҳәынҭқарра ахада иусбарҭа аиҳабы Џьансыхә Нанба, аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика министр Кристина Озган, иара убас Гагра араион ахада Иури Ҳагәышь. Урыстәылатәи аделегациа амш иалагӡаны ирҭааит еиуеиԥшым обиектқәа. Александр Новак аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны еиҭашьақәыргылаз Гагратәи аколоннадеи амшын аԥшаҳәеи гәеиҭеит. Аԥсны акапиталтә ргылара аусбарҭа аиҳабы Ҭемур Агрба иҳәеит, арҭ аусурақәа ишрықәхарџьыз 145 миллион мааҭ. Аделегациа аҭааит иара убас апансионатқәа реидҵа акурорт Пицундеи, аԥхьан-аԥхьандреи ихьӡ зху ауахәамеи. Араҟа асасцәа ирԥылеит атуризм аминистр Ҭемураз Хышбеи, акурорт Пицунда аиҳабы Фрикан Гәынбеи. Ауахәамаҿы асасцәа рҿаԥхьа иқәгылеит ауарӷанрҳәаҩы Лука Гаделии, аоператә шәаҳәаҩы Кристина Ешбеи. Александр Новак Пицунда даҭааны ибеит идыргылараны иҟоу асасааирҭа «Москва Резорт». Аргылара иақәхарџьхоит 31 миллиард мааҭ. Аартра азгәаҭоуп 2026 шықәса рзы. Уажәазы апроект 350 миллион мааҭ ахархәара амоуп. Араҟа 2000 бжак рҟынӡа ауааԥсыра аусутә ҭыԥла еиқәыршәахоит. Ари адгьыл ҵакыраҿ иҟалоит апартаментқәагьы. Иазгәаҭатәуп раԥхьаӡа иргыланы архитектуратә проект шышьҭыхыз аӡии Пицундатәи аԥсаҵлақәеи реиқәырхара азԥхьагәаҭаны. Владислав Арӡынба ихьӡ зху Аҟәатәи жәларбжьаратәи ҳаиртә баӷәаза иаҭааит Урыстәылатәи аделегациа. Аҭыԥаны ирԥылеит Гәылрыԥшь араион ахада Саид Ҳаразии, ареспубликатә унитартә наплакы жәларбжьаратәи ҳаиртә баӷәаза адиректор Виачеслав Ешбеи. Александр Новак изеиҭарҳәеит аҳаиртә баӷәаза аҭоурых иахьатәи ҭагылазаашьа зеиԥшроу. Виачеслав Ешба иҳәеит, баӷәаза аиҭашьақәыргылара аус аҟны Урыстәыла ацхыраара ишазыԥшу. Анаҩс аҳаирпланқәа ртәарҭа, рышьҭыԥраарҭа аҭыԥ зеиԥшраз гәарҭеит. Александр Новак Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа дидикылеит. Аҳәынҭқарра Ахада иҳәеит, Урыстәыла аиҳабыра рхаҭарнак иара акрызҵазкуа азҵаатәқәа рыӡбара аус арццакып ҳәа агәыӷра шимоу. Бзиала уаабеит, ҳаҭыр зқәу Александр Валентин-иԥа. Добро пожаловать в Абхазию. Я очень рад тому, что вы сегодня приехали к нам. Руководство Абхазии, наши граждане связывают с вашим приездом большие надежды, потому как мы с вами уже некоторое время обсуждаем существенные вопросы. Уверен в том, что ваш приезд придаст дополнительный импульс для решения вопросов, которые находятся в нашем с вами совместном ведении. Абхазия стратегический партнёр и во внешнеполитической деятельности, и с точки зрения взаимоотношений, развития торгово-экономического сотрудничества. У нас исторические взаимоотношения добрые и связи, и сегодня они активно развиваются. Абхазия увеличивает рост своей экономики, валового внутреннего продукта, в том числе Россия содействует и финансово для того, чтобы реализовать инфраструктурные проекты, обеспечить стабильность финансовую. У нас растёт торгово-экономический оборот, по прошлому году он вырос на 73%. И я считаю, что это не предел, потому что есть большой потенциал в самых различных отраслях. И, конечно, в первую очередь это туризм, это те новые проекты, которые могут быть инвестиционно реализованы для привлечения сюда туристов. Это восстановление работы аэропорта для того, чтобы обеспечить туристический поток. Безусловно, это и социальная сфера, которая активно развивается, и нужно её и дальше обеспечивать для улучшения жизни людей, для того, чтобы и развивать отношения, которые и так на высоком уровне между нашими народами. И сегодняшний приезд нашей делегации направлен на эти цели. Настроение у нас неплохое, рабочее. Конечно же, мы заинтересованы, кровно заинтересованы в том, чтобы те проекты, которые мы с вами обсуждаем, они перешли в стадию, практическую плоскость. Часть мы уже сделали, часть впереди. Аԥснытәыҟа аполитикатә усбарҭа аиҳабы Инал Арӡынба далахәын Урыстәыла ауаажәларратә телехәаԥшраҿы Дмитри Саймс имҩаԥиго адырраҭара «Большая игра». Хаҭала адырраҭараҿы ирзааҭгылан адунеитә политика актуалтә зҵаатәқәа, урҭ рхыԥхьаӡараҿы Аахыҵ Кавказ арегион аҿы ашәарҭадара. Ишәыдаагалоит аицәажәара ацыԥҵәаха. Вопрос статуса Абхазии не обсуждается, мы его не собираемся обсуждать ни на какой площадке. Абхазия является суверенным государством, и если Грузия хочет развивать нормальные отношения с нами, то мы требуем, безусловно, признания и подписания взаимообязывающего соглашения о неприменении силы, дабы сохранить в перспективе, в долгосрочной, стабильность в нашем регионе. У нас близкие союзнические, теснейшие связи с Российской Федерацией, и мы очень надеемся на то, что удастся сохранить мир и стабильность в регионе Южного Кавказа. Нет, у нас население достаточно едино в контексте внешнеполитическом. У нас абсолютное уважение, благодарность, очень добрые человеческие отношения с россиянами, не просто на государственном уровне, на международно-правовом уровне, а именно с россиянами. Это очень важно, и, конечно, это способствует такому правильному восприятию того, что происходит. В частности, скажем, очень большая поддержка специальной военной операции у нас в стране. Я думаю, что Скажите об этом. Высокий, очень высокий индекс поддержки. Это касается и народной поддержки, это касается и не только социологии, но и фактов. Наши сограждане многие, они взяли в руки оружие, отстаивают свободу тех людей, которые объявили о своём самоопределении. В рамках российских вооружённых сил. Абсолютно, да. В рамках добровольческого движения в том числе. Это очень важно. И, вы знаете, можно провести аналогию с Великой Отечественной войной, когда тоже мы все, наши предки, наши старшие защищали нашу большую родину. Иԥсҭазаара далҵит Аԥсны зҽаԥсазтәыз аргылаҩ, Ахьӡ-Аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Валери Чуҭ-иԥа Џьонуа. Валери Чуҭ-иԥа 1964 шықәса инаркны акурорт Пицунда аргылара далахәын. 10 шықәсала аҭакԥхықәратә маҵзурақәа инеизакны 50 шықәса уаҟа аус иуан. Иара ибзоуроуп 1975 шықәса рзы ауарӷан Германиантә иааганы Пицундатәи абааш аҟны ашьақәыргылара. Аԥсны атуризм аминистр Ҭемураз Хышба гәалсра дула дрыдышшылоит зыԥсҭазаара иалҵыз Валери Чуҭ-иԥа иҭаацәа. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусзуҩцәа дааныркылеит арҩашьыгатә маҭәашьарқәа раларҵәаразы гәҩарас ирымаз Краснодартәи атәылаҽацә атәылауаҩ. Уи хыԥхьаӡара рацәала арҩашьыга имырхит. Абри атәы аусбарҭа апресс-маҵзура иазнархиаз анҵамҭаҿ. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭа аусзуҩцәа ихаҭара шьақәыргыланы дааныркылеит Аҟәа ақалақь ахь иаҵанакуа арҩашьыгатә маҭәашьар алаирҵәоит ҳәа зыгәҩара рымаз Краснодартәи атәылаҿацә аҟны инхо ауаҩы. 1991 шықәса рзы ииз Суриадна Сергеи иаанкылара аамҭазы идбалан аизолента зкәыршаз аилаҳәарақәа, урҭ имырхит амилициа аусзуҩцәа. 60 еилаҳәара хыхь зыӡбахә ҳәоу аилаҳәарақәа иреиԥшыз илагаз ишкәакәаз амаҭәашьар згәылаԥсаз аҭҵаарахь инашьҭын. Ара Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҭҵаара-криминалисттә центр аусзуҩцәа ишьақәдыргылеит атәылауаҩ Суриадна идбалаз арҩашьыгатә маҭәашьар мефедрон шакәыз. Убасгьы иаанкылаз хаҭала иеимдараан иԥшаан илыргеит амобилтә телефонқәа ҩба, абанктә карҭақәа, иахьыцҳәо адокументқәа. Иаанкылаз иганахьала арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭа аусзуҩцәа имҩаԥыргоз аоперативтә ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа раан ишьақәыргылан иара арҩашьыга шалаирҵәоз анаркоканал Леила хархәарала уи азын аԥара шизыршәоз. Иара убасгьы амилициа аусзуҩцәа Аҟәа Синоп амшын аԥшаҳәа иахьаҵанакуа ирыԥшааит атәылауаҩ уаанӡа иҟаиҵахьаз ашьҭаҵарҭақәа, иааизакны аҭира иазырхиаз ԥшьеилаҳәарак ишкәакәаз амаҭәашьар згәылаԥсаз аизолента зкәыршаз. Сергеи Суриадна идырԥхьаӡалоит изакәанымкәа хыԥхьаӡара рацәала арҩашьыгатә маҭәашьар аахәара, амазаара, аҭира хықәкыс иҟаҵаны. Ихацырку ашьаусҭҵаара мҩаԥнагоит Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аҟәша. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы раԥхьаӡа акәны 13-ҩык аҟазаратә факультет аушьҭымҭацәа аҿыханҵа хырхарҭала адипломтә усумҭақәа рыхьчеит. Досу иусумҭақәа рҿы иҟазара адагьы иааирԥшуан ихатә знеишьа, идунеихәаԥшышьа, ицәаҩа. Аушьҭымҭацәа рдипломтә усумҭа ахьчараан еиҭарҳәар акәын раԥҵамҭа иахьӡу, изызку, ишаԥырҵоз. Уи зегьы ахәшьара ианыԥшуан. Асахьаҭыхратә ҟазара иаҵоу акәамаҵамақәа реилкаареи азанааҭ анапы ахьаагареи рзы фышықәса азыҟаҵарақәа ирхысуаз астудентцәа адипломтә усумҭақәа рыхьчара аамҭа ааины иаарыдгылеит. Аушьҭымҭацәа рдунеихәаԥшышьеи рхатә знеишьа ҷыдақәеи русумҭақәа рҿы аарԥшра рҽазыршәеит, акомиссиа аҿаԥхьа рыхшыҩҵакқәа ирзааҭгылеит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы раԥхьаӡа акәны 13-ҩык аҟазаратә факультет аушьҭымҭацәа аҿыханҵа ахырхарҭала иалгоит. Ари аҩыза аспециализациа уажәраанӡа иҟаӡамызт. Фышықәса раԥхьа ирыдыркылаз раԥхьатәи агәыԥ иахьа иоушьҭымҭацәоуп. Урҭ дыруаӡәкуп Арсоу Берзениа. Арԥыс амҳаџьырра атема шьҭихит, аҭыхымҭа хыхәҭакны еихшоуп. Напхгаҩыс диман аҟазарақәа рфакультет адекан Нугзар Лагәуа. Актәи ахәҭа иазку ауаа ҿааҳәыра змамкәа ицо ауаа арбоуп, аҩбатәи ахәҭаҿы иарбоуп дара амца шыкра иалагылоу ахәҭа, дара рыгәҭа дгылоуп. Ан лхаҿра аарыԥшуп, шәаангыл ҳәа зҳәо ахаҿы, аха уи аӡәгьы иаҳауам. Ахԥатәи ахәҭаҟны иарбоуп урҭ иҭахаз зегьы рыԥсқәа ажәҩан ахь ишхало, насгьы урҭ ргәалашәара иазку афрагментқәа аарыԥшуп акомпозитор Нодар Ҷанба иреквием ахәҭақәа рыла. Аушьҭымҭацәа рдипломтә усумҭа ахьчараан еиҭарҳәар акәын раԥҵамҭа иахьӡу, изызку, ишаԥырҵоз, уи зегь ахәшьара ианыԥшуан. Ихадоу ахәҭахьы ииасаанӡа аушьҭымҭацәа досу рсахьақәа ирыхәаԥшуан. Сара ари аусумҭа даара исгәаԥхоит, избан акәзар, ианыԥшуеит ҳара ҳҭоурых, амҳаџьырра. Сара сусумҭа иахьӡуп, урысшәала уҳәозар, «Поколение Z». Уа ианыԥшуеит ҳара иҳақәлоу аҿар рыԥсҭазаара. Адипломтә усумҭақәа рыхәшьара аҟаҵараан хшыҩзышьҭра азыруан акомпозициа, аԥшшәқәа реинаалашьа. Ус баша уаҩы илаԥш иҵамшәо, аха аҟазацәа рзы акрызҵазкуа. Уи аганахьала аҟазарақәа рфакультет адекан Нугзар Лагәуа иазгәеиҭеит арҵаҩратә еилазаара рԥышәа неимда-ааимдо астудентцәа рызнагара шрылшаз. Изоуҳәо изышьҭоу арҵаҩцәа, асахьаҭыхыҩцәа рааӡара аганахьалагьы фҩык ҳалгоит. Уигьы даара ҳа ҳзыҳәан акраҵанакуеит, ишыжәдыруа еиԥш. Избанзар ашколқәа макьанагьы ихарҭәааны иҟаӡам арҵаҩцәа рыла. Ажәакала, зегь реиҳа аҵак ду змоу иахьа абри 13-ҩык аҿыханҵа аганахь иалаго роуп. Избанзар, шәара ижәдыруеит, уи даара аспециализациа аганахьала иуадаҩу хырхарҭоуп. Убри аҟынтәи ианааҳартуазгьы иацыз ауадаҩрақәа ҳдыруан, аха зегь акоуп, арҵаҩратә еилазаара ирылшеит, рымч ақәхеит, лҵшәа бзиала ҳәа сгәы иаанагоит иахьа уажәраанӡа раагара. Иахьарнахыс уажәшьҭа иуҳәар ауеит, 13-ҩык аҿыханҵаҩцәа Аԥсны аҩныҵҟа иааӡаз, ауниверситет иааӡаз, ҳсахьаҭыхыҩцәа реидгыла агәҭа иалагылоуп. Аҳәынҭқарратә ԥышәаратә комиссиа ахантәаҩы, Аԥсны жәлар рсахьаҭыхҩы Амиран Адлеиба агәыӷра ааирԥшит, ҳаԥхьаҟа сынтәатәи аушьҭымҭацәа ҳтәыла аҟазараҿы рлагала аанрыжьп ҳәа. Исзымдыруа ҳәа аӡәгьы дааӡам. Иазыҟаҵоуп, хәыҷы бзиақәоуп, среигәырӷьоит, даара аҟыбаҩ злоу роуп. Даара абри асахьаҭыхратә ҟазара, напҟазара амаҵ азызуа аԥхьаҟа аҳаракырахь ихазгало ракәны срыхәаԥшуеит, усоуп сара ишыздыруа. Аушьҭымҭацәа гәҭакыла иҭәуп. Џьоукы уажәнатә иалырххьеит рнапы зларкуа, џьоукы еиҳагьы ихәыцны ршьаҿа ҟарҵарц ргәы иҭоуп. Ирзеиӷьаҳшьап аманшәалара. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, адыд-мацәыс ҟалоит. Уахынла 15-20, ҽынла 22-27 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 20 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.